Halo syedara, pelaku perampokan di Nagan Raya ka jiteumé, ka jitangkap. Watée takalon logat keudeh, oh, pria nyoe kon lagée awak GAM keudeh. Ha? Hi wajah, hi wajah kombatan GAM. Tapi kan ban diselidiki ka anggota polisi, diduga anggota polisi. Ya, bana. Tapi rot segi perampokan takalon baroe, gaya jih keu gaya polisi mah. Lagée gaya aparat meunan lah. Gaya senjata mantong, senjata AS2 yang digunakan oleh aparat keamanan di negara Indonesia lah. Ha, jadi uroe nyoe ka jiteumé. Nyan meunyoe ka jiteumé uroe nyoe beutôi-beutôi jihuköm. Beutôi-beutôi jihuköm nyang ka jiteumé. Ha, bék bangka aparat uroe nyoe ka hana jeuet tahuköm. Ya. Tidak memandang bulu. Peu kheueh jih polisi, peu kheueh jih tentara, peu kheueh jih pejabat, peu kheueh jih bupati, peu kheueh jih gubernur, tidak mau tahu. Teunama ka melanggar dalam undang-undang, tetap huköm. Nyan bah. Sesuai. Bersesuai dengan peraturan kiban dalam undang-undang huköm. Nyan perampokan lagée nyan. Nyan kon perampokan berencana. Apalagi membawa senjata, senjata api. Kan membahayakan masyarakat. Teukeudi tapeugah aju, watée dirampok nyan, na perlawanan oleh korban, meuseujih dilawan meuseujih. Kan menjadi korban ditimbak ataupun kiban lah. Ha, nyoe ka dibawa senjata lagée nyan, ka pasti na rencana untuk membunuh. Nyoe ka dilawan. Ya, jadi nyang lôn peugah, cerita jih pelaku nyan brat, peue brat tahuköm. Brat keunoe, nyang pertama jih berencana untuk merampok. Ha, na CCTV lom, na bukti lom, nyang pertama tapeugah. Nyang keudua jih na dibawa senjata, senjata api. Ha, bah pih uroe nyoe jih aparat, polisi, ya kan? Tapi ka melanggar. Dua peue melanggar jih. Nyang pertama jih melanggar merampokkan masyarakat kecil. Ha, masyarakat dirampok. Nyang keudua jih digunakan senjata api untuk merampok, kon untuk menjaga keamanan. Berarti dua boh keuneuk huköm, ah. Ya. Nyan bék huköm kiban nyang galak awaknyan. Ha, meunyoe huköm kiban nyang galak awaknyan, dong beuko. Watée dikheun lé masyarakat, enteuk ka peugah masyarakat pemberontak, ka peugah lé masyarakat enteuk provokasi, provokator ka peugah. Jadi awak ka keulakuan kada. Nyoe keulakuan lagée nyan, watée ka keunong keu anggota droe, keu aparat droe, keu hana ka huköm, hana sesuai dalam pelanggaran HAM, pelanggaran nyan dong-dong bukon watée jikritik masyarakat, ka peugah masyarakat salah. Nyang peureulée uroe nyoe di nyang jipantau lé masyarakat nyan teupeue. Peurmainan ureuëng droeneuh kiban. Beutôi-beutôi menjalankan huköm bukon. Ha, watée ka keunong dalam aparat droeneuh. Pejabat, bupati, peu kheueh jih polisi, peu kheueh jih tentara, ha? Nyang sesuai deungon huköm. Bék watée takeunong ateueh masyarakat macam ka kheun. Kiban nyang galak ka po. Ha? Ka ilanya lah. Nyan watée keunong teuh anggota droe keu na lagée nyan. Nyang keu nyan uroe nyoe teungoh jipantau lé rakyat. Bék hana teupeue. Nyan neutulông huköm beusesuai dalam kanun. Perampokan berencana, alias membawa senjata, digunakan senjata yang tidak perlukan, membahayakan masyarakat. Nyang meunan. Geulagée syedara meutuwah. Nyoe informasi dari lôn.